Selamat malam sobat paman lali-lali dimanapun kalian berada. Semoga dalam keadaan sehat dan bahagia selalu. Malam ini saya berada di rumah. Kebetulan ketemu sama Nyoman Hari Utami. Manari, apa kabar Manari? Apa kabar semuanya? Mari gimana kabarnya? Sehat? Baik. Sehat kok batuk-batuk. Berarti Mari nggak enak badan ya? Aduh kasihan Mari. Minum air, nak minum air dulu. Itu air, minum air dulu. Minum air putih yang banyak-banyak. Jangan sering minum es, nggak boleh. Apalagi yang rasa coklat. Sini Mari, duduk sini. Duduk lagi. Mari sakit ya? Tenggorokannya gatal. Habis makan apa Mari? Nggak tahu. Kok nggak tahu? Soalnya aku tadi makan Cookies. Terus apa lagi? Sama sih cookies. Hah? Cookies 2. Cookies 2. Terus tadi pagi Mari ke sekolah apa enggak? Sekolah? Bawa marah yang ada. Nggak usah bikin video. Ya nggak usah ya. Ya. Karena Mari batuk ya. Maaf ya teman-teman. Mari lagi batuk. Jadi bad mood karena batuk, tenggorokannya gatal. Oke ya teman-teman, doain ya semoga Nyoman Hari cepat sembuh dan sehat kembali. Ingat Mari nggak boleh makan apa? Coklat nggak boleh, es nggak boleh. Oke? Janji dulu di sini janji dulu sama teman-temannya. Janji? Oke, janji ya. Oke, sobat paman lali-lali. Sekian dulu video hari ini ya. Kasihan Mari lagi batuk karena dia katanya makan cookies. Jadi batuk deh. Oke Mari, dadah dulu Mari. Dadah, maaf teman-teman. Mari lagi sakit. Maaf ya. Dadah. Sobat paman lali-lali, kerja, jalan-jalan dan nikmati. Terima kasih.